E sta roba qua Tavi in culo Te la prendi in culo Mamma mia qua ogni volta Regà c'è da pregare il Gesù Cristo Per Per trovare qualcosa di buono Quindi Va bene il gioco Va bene il gioco Allora in questa zona io non Pretendo assolutamente di sopravvivere Ma sapete che significa Mai? Mai raga Mai Anche perché se questo qua Che quella sarebbe figa regà Però c'è uno che sta bello accamperato A me non mi conviene andare addosso Anzi Ehi ai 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 Ragazzi Solamente Aia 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 Ragazzi scusate se non parlo ma Ecco Sto cercando di Scusate eh Scusate ma questo mi voleva Distruggere Questo mi voleva Completamente unare Ragazzi Un 89 Clamoroso Ciccio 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 89 Che fa 89 Lo spappola Ve la dedico Come la cam Che palle Vabbè tanto ero impegnato così Arrivo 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 Mamma mia Signori Mamma mia Ogni tanto si Ogni tanto mi si blocca Ultimamente Questa cosa mi dà fastidio Vabbè ma l'importante è che Se vedeva tutto il resto Regà Non fa niente Non fa niente Fa niente Fa niente Fa niente Avete visto che l'ho spappolato? Cioè l'avete visto che l'ho distrutto? Mamma mia Questo qua è morto da Ciccio Che mi ero 89 Con 89 Mamma mia Come godo Come godo Come godo Che piacevolezza Spider-Man Ragazzi Dobbiamo fare Molta attenzione A utilizzarlo Tantissimo Regà Io non vedo Ah Simone Dai scrivimi Scrivimi ancora Non ti preoccupare No no Ma tranquillo Simone Spamma ancora Ghostbuster Grazie mille per l'euro Bro Super apprezzato Grazie Grazie Lo uso Lo uso Perché non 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 Bellissimo Bellissimo Era completamente Quello che volevo Lo posso dire? Ve lo dico Ok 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 Qua fuori Io C'ho Questo Ok No Decisamente Questo qua Mi tolgo Decisamente Questo E faccio Così Vediamo Un perk Questo Questo Non mi serve Eh ma Fa cacare Tutto Regà Eh Vai Facciamo così Dai Forse Era meglio Anche Quell'altro Questo Possiamo Fare Così Allora Io vi dico Se vado Da questa Parte Non Credo Di trovare Nessuno Anche se La lobby Ancora c'è Qualcuno Qualcuno Attivo Lì mi Sembrano Solo cure Regà Sì Là Sono solo cure Adesso Noi Prendiamo La jump Che è Quel raggio Incredibile Fantastico E pazzesco Che cazzo Mi son perso Vabbè Nel dubbio Qualche armetta Ce l'ho Andiamo Ce la faccio Secondo voi Secondo me Sì Ok Ottimo Allora Sì Sono tanti Regà Ma secondo me È anche Una partita Molto Stucked Questa qua Provo a fare Un giretto Buonasera Zio Trenino Provo a fare Un girettino Per vedere Se trovo qualcosa O qualcuno Da provare Ad ammazzare Non lo so Regà Perché è la prima partita Che faccio oggi Bulgariu Grazie mille Bello mio Grazie le vele corone Per i due euro Grazie Infine Super apprezzato Grazie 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 Guardate qua Io me ne rendo Tranquillamente conto Ti aiuto A non fallire Ciccio Gamer Mi sento Nella gola Nel di bocchetto Ti dona Ma la cia sta Ciccio Gamer Dimmi che cosa Nuova Ma la nata Non c'è Bulgariu Grazie mille Per l'abbonamento Ma non so Se mi sto saltando Qualche donazione Qualche cosa Regà Sì Saremo 31 Ma santo Piripillo Sì Io non sto Trovando Nessuno Ok Non sapevo Ci fosse L'aria Qua Vedico la mia Queste Possono essere Buone Regà Io non Vedo Nessuno Non vedo Nessuno C'è per carità Ci sono stati qua Ma io comunque Non li vedo Mo fate come vi pare Francesco Lalli Grazie mille 5 euro Grazie Allora Quello è diventato Ah regà Io non vedo Nessuno C'è sta partita La devo chiamare Io non vedo Nessuno Non mi serve Neanche a me Questa roba Qua Gamer Gamer Allù Regà Io cerco Da farla Un po' Da content Intanto Mi prendo Questo qua Dell'ama È pieno Zeppo Di Cespugli Porca Miseria Mi potrebbero Uccidere In qualsiasi Fottutissimo Momento Regà Ma perché Non vedo Nessuno Madonna Tantissima C'è proprio Nessuno Mi sta contestando Qui Vi devo ricordare Con una rift La però Più che altro Che me butto Più che altro Che cosa Mi butto Guys Perché questi Sono fortissimi Devo fare Così Provo Io provo Dai Mi sono rotto Il cazzo Regà Vedi Vedi perché Perdo le partite Cioè capite Perché perdo le partite O no Regà È incredibile Eh C'è Perdo Regà Questo Me ci sta A faccare Niente Eh sì Regà C'è Perdo C'è Perdo Eh Non so Minimamente Regà Io qua Me ne dovrei andare In tutta Ma vi dico L'onestà Proprio Vi dovrei dire Per intellettuali Che siamo Qua Me ne dovrei andare Regà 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 Il tipo sta sotto Regà Ma che cazzo Gli faccio Io a questo Cioè una mezza idea Ce l'ho Per carità Eh Eh Questo era il bot Che mi ha sparato Regà Non ve ne credete Questo è il bot Guarda Eh lui sta ancora sotto Regà Regà Ragina Faccio più Regà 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 Che ho Veggero Su Dio Ogni avuto fa Cioè regà Era Più forte di me Regà Scusate Non ce l'ho Potuta fa Minimamente Ma mi ero Proprio rotto Il cazzo Regà Non sto A scherzare Oh magari C'è Moro Regà Però è stata Una soddisfazione È stata Una soddisfazione Regà Troppo Troppo Bella Soddisfazione Troppo Appagante Diciamo Così La voglio Sapete che c'è Voglio un cazzo Non mi fa così Va Allora Questo Lo sostituiamo Grande gioco Bellissimo Questo facciamo così Questo facciamo così Questo facciamo così E questo Io farei di questo Giusto? Guarda Facciamo così Dai Sti cacchi Che dite? Qua? Niente Mamma mia Che durezza Questo Nel Nel Ma che palle Meno male Che non si sono avvicinati Gli altri Regà È da un po' Che non uso Questo cecchino Eh È da un po' Che non uso Questo cecchino Vediamo un po' Se rende ancora Boh Secondo me No Comunque buonasera a tutti Eh Buonasera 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 Se Vi fate lasciare like Apprezzo tantissimo Non è che io abbia Roba speciale In questo momento Fischia Stiamo pure In un posto Veramente Orribile Vabbè Anche perché Guardate questa lobby Regà Quanto è strana Nessuno spara Stanno tutti Nascosti Cioè Qua vanno veramente Tutti vinci ormai Cioè Non c'è nessuno Che cazzeggia Qua sotto È pieno Di roba Sto raggio Io ancora Non ho capito Che minchia Eh All'ideale Ve lo dico io Qual è Mo Ve lo dico io Qual è l'ideale L'ideale È fare di questo E fare così Ora Dietro di noi Non abbiamo nessuno Eh porco piripello Qua dietro Non abbiamo nessuno Cioè davanti Laterale Non c'abbiamo nessuno A destra è impossibile Ah Hanno rifiutato da qui Regà Io devo un attimo Coprirmi Coprirmi Da questa zona qua Che però ripeto Non c'è nessuno Quello non è male L'avevo quasi preso L'avevo quasi preso Se ci avevo Aspera Genki Dama una cosa All'altra Deve spappolare È un po' lontanino Il tipo A meno un 38 Oh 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 Ok E mi ha laggato Mi ha laggato Tremendamente Questo mi push Ok Uno che mi push Così è sempre Un problema Sapete Vai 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 È giusto È giusto Mi raccomando Distruggilo il camioncino Mi raccomando L'ho ucciso Non ci posso credere Minimamente Che cazzo Aggrappa di cazzo Cacchio dai Bene Facciamo finta Di niente Non potevo fare Niente Regà Mi sembra Una bellissima partita Ma Fischia Che potevo fa Niente Mi ha Tritato Il boys Va bene così E che devo fare Ah regà Armi un po' Troppo forti Forse Eh l'impulso Regà Sono troppo L'impulso Sono troppo Necessari Regà Ci